Ordon-la-Roque. C'est un petit village qui est né dans la première moitié du XXe siècle. Voilà, et puis il explique un peu tout ce qu'il y a dans la commune à aller visiter. Aux alentours, bien sûr. Et nous, on est au petit parking. Bon, bien sûr, c'est pour un petit parking, je pense, d'une nuit ou d'un jour. Hein. Pour nous, en tout cas. Pas mal de choses à aller visiter aux alentours. Les églises, la plupart du temps, et les châteaux. Voilà, tous les châteaux. Nous, on est garés ici, face à la belle église. Un super beau point de vue là-bas. On va voir. Très joli. C'est un beau petit village fleuri apparemment. Je vais aller faire un petit tour. Il n'y a pas grand chose, mais voilà. Il a été récompensé par un label Village Fleuri et la charte d'entretien des espaces publics. Donc, bien sûr, ils expliquent. Si vous souhaitez lire, vous pouvez mettre pause. C'est pour ceux que ça intéresse. Hein. Sinon, n'hésitez pas à avancer en appuyant 2 fois sur la droite sur votre écran. Parce que, voilà. Ils entretiennent sans pesticides apparemment. On peut, hein, ça sent très bon en plus. On avait senti une odeur de fleurs. Je sais pas ce que c'était tout à l'heure avec Rico. Voilà. Ils expliquent un peu tout ce qu'ils font, quoi. Voilà. Ordon-la-Roque. Allons voir le point de vue qui se trouve là-haut, je pense. On s'est garé là-bas. C'est pas notre habitude de se garer comme ça sur des parkings en long. On n'aime pas trop. Bon, on voulait aller visiter ce petit village. Le temps de patienter un jour. C'est vrai que ça doit être joli quand c'est fleuri. Bon, allez, je vais aller voir vers la mairie. Vraiment joli ces fleurs. Partout. Sympa. Si on avait le droit, mais je pense que oui. Ah oui, d'accord, ok. Très très. Bref. Derrière l'église.
Voilà. Le petit jardin avec une bibliothèque. Magazine et tout. Bref. Il tient pas. Un autre jour. Un peu dommage qu'on entend la nationale autour, au loin, mais... Château de la Roque avec son explication. Sympa le petit jardin. Avec des petits arbres et tout. Voilà, avec Rico, on part sur une petite géocache. On aime bien. Avec la belle vue là-bas. Voilà. Suite de la géocache. Donc ça a été trouvé, hein. Voilà, quelque part. Voilà. Elle est sympa, hein. Une belle petite boîte. Quelque part autour du lieu. Voilà. Quelque part là-dedans. Autour. Ouais. Un petit village sympa. On va passer la nuit, quoi, tranquille. Parce qu'on a fait 2 spots. Faut laisser tomber, hein. Laisse tomber. C'est pas grave. C'est ça la vie de nomade. On veut pas trouver tout le temps des bons spots. Avec l'éclaircie, ça fait blanc, quoi. C'est dommage. Bon, ben, avec ma petite Célinette, un petit floc de casse-grenille. Qui est là. On va lui bourrer la gueule. Non, parce que c'est pour brouter juste un petit peu. Bon, là, les verres sont vides parce que, bon, ça fait le service, madame. Avec quelques petites chips épicées, bien sûr. Parce que dans le Gers, ça c'est la spécialité. On avait déjà goûté quand on avait été dans un marché de producteurs. Ah, voilà, Céline, elle a parlé trop vite. Voilà, elle a vu beau. Voilà. Et on va retourner sur les conneries qu'elle disait. Je disais juste que ça c'était la spécialité. Voilà. Elle fait du bruit. Si vous voulez dire ce que ça peut dire. Et voilà. Ben, ce soir, dans le petit camping-car, on se fait quoi? On va se taper des hamburgers. Voilà. Des steaks. Le fromage que j'ai commencé à enlever, comme ça avance, quoi, tu vois. Cornichons. Cornichons, ça c'est des pains que je commence à faire griller, je vais les mettre dans de la lutte pour que ça tienne bien chaud. Et il manque les feuilles de salade. Voilà, que j'ai préparé après.
Bon appétit, bien sûr. Toujours sur cette petite commune, au rang la Roque. On a bien dormi. On n'avait pas vu cet arbre. Gros tronc, quoi. Regardez, sympa la petite arche. Enfin, on ne sait pas ce que c'est au début. On voit un trou. En fait, c'est une bonne idée. Une bonne idée. On était mettre 2 conteneurs dessus. Voilà quoi. Avec la structure en fer et puis ça a poussé dessus quoi. Pas bête. Hop. Voilà, ils ont fait des petits pour aller au compost. Sympa, hein, c'est mignon. Voilà. Un super beau lampadaire aussi. Rico et Fifi. Voilà l'air de camping-car de Marciac. Pour le week-end, on passe un petit week-end ici sur une aire de camping-car. Sympa, il y a les poutres apparentes. Au cœur du village de Marciac. Voilà, on voit des panneaux explicatifs, toujours. Il y a eu des fouilles archéologiques en 2017. Voilà, un petit commerce et tout sous les porches. Super belle cathédrale ou église. Magnifique. Je ne vais pas vous faire toutes les églises, mais n'hésitez pas à venir visiter. Amen. Toujours à Marciac, à côté du petit lac. Il y a un café.
une belle petite balade à faire aussi. C'est joli en plus les points de vue. Apparemment, il y a une piscine à mini-port, un café et des toilettes. Donc ben voilà, je vais aller me balader. C'est sympa, je vais essayer d'aller voir. C'est un restaurant ça, sur le bateau là-bas. Bref. Ça doit être assez touristique, je pense. La piscine là-bas, on voit le plongeoir. Enfin, le siège du maître nageur. Une belle petite maison. C'est ça. Ouais, c'est cool. C'est vrai que malgré la route passante, il y a pas mal de choses quand même à aller voir. Je pense qu'en été, oui, la piscine elle doit être ouverte plutôt juillet-août. Ouais, il y a une superbe vue sur ce lac là. Oh, il y a un château. Je sais pas quel château c'est. C'est sympa. Le bateau qui est là-bas, je pense que c'est une sorte de restaurant. Et toujours à Marciac. Voilà l'air de camping-car vu de la petite balade du parc. Ça peut être sympa quand même. Voilà, un peu de détecte, voilà ce qu'on peut trouver hein, dans des petits parcs. Ouais. C'est de l'or ou de l'argent ça, non? Non, c'est de l'or. Hein. Jaune, ouais, or. Peut-être. Et tout à l'heure, une petite sardine de toile de tente. Ah oui, oui, voilà, mais on n'a pas fini. Hop. C'est sympa. T'as toujours dans le coin. Ah, ça sonne, qu'est-ce que ça pourrait être? On va le faire en direct avec vous. Ah. Vu. Moi aussi j'avais aperçu. Ouais. Ah, 20 centimes d'euros quoi. Ouais, voilà, ouais, 20 centimes d'euros. Oui, quand même, il y a des choses hein, quand même dans les parcs comme ça. On n'a Bah, pas l'impression, mais ouais. C'est joli ça. En plus, des fois, il y a des cônes comme ça sent trop bon. Comment ça s'appelle ces arbres-là? Sapin. Ouais, conifères, je sais pas quoi. Ouais. Il y a un sang. Alors ça, je sais pas si c'est de... Oh si, Ah, si. c'est un petit taureau ça. Ouais, vu l'arbre derrière. Bah, un petit parc, hein, les gens ils viennent se mettre à l'abri, ils pique-niquent. Là-bas, comme tout à l'heure, on vous a montré, il y a une piscine. Mmh. Ouais. Ouais, carrément. Il faudra bien le nettoyer, hein, parce que là... Ça a gagné. Voilà. Comme toujours, on joue avec le Garrett et le Rix, quoi. Ça dépend des endroits. Hein. Ouais. Il y a des endroits, je préfère utiliser le Garrett. Ouais. Elle est bien dans l'herbe, hein, toujours. Hein. En plus, l'herbe, elle est bien verte ici, dans le Gers. Belle Fifi. On est bien, nous, ici. Maline. On a vu une petite bordure. Ah, attends, j'ai cru voir, c'est bon. J'ai vu, c'est ici. Ah ouais. Je croyais que c'était une autre bordure au fond, moi. Ouais, bah ouais. J'ai vu un autre truc au fond. On va passer le pointeur. Oui. Ah, c'est ça. Bon, je sais pas ce que c'est. Non, ça c'est un caillou. Ah bah c'était la pièce, quoi. C'était quoi? 20 centimes. Oh, ouais, d'accord. 1,40 €. Ouais, 40 en quoi c'est que des bonnes pioches. Ouais. Bah, des fois on tombe pas sur des bonnes pioches et là on a de la chance. Ouais, la place. Et on rebouche. Voilà. Toujours. Elle va regarder la belle toile. Attends, reste comme ça. Pour qu'on voie.
Et ça, les amis, Ça, franchement, c'est une première. Et encore, est-ce que c'est une vraie? Mais oui, quand même. ouais, la couleur, Voilà. on la nettoiera au camion. Hein. Oui, voilà. Ça reste un parc, hein. Les gens en pique-niquant, ils perdent leur. Bah oui, ça peut arriver. Hein. Hop, pas vu. Et alors, cette fois-ci, on trouve un autre truc. Ouais, je sais pas trop ce que c'est, mais bon, ça ira à la poubelle. Hein. Oui. On sait pas, on pourrait peut-être le nettoyer à la brosse pour voir plus clair. Ça date peut-être cet objet. À voir. Regardez, on voit ici. On voit la petite tranche. Ouais. Alors c'est quoi, de l'euro? Oui, je pense. On la devine. Et voilà, une petite 50. Ah ouais. Oui. Carrément. Bon bah ouais, c'est cool. Les gens ils viennent de la ville et puis ils viennent manger dans le petit parc ici pour se poser. Ouais, pique-niquer. Ouais. C'est top. Un autre trou pour. On a trouvé encore un beau trésor. Voilà. À nettoyer et on verra dans le camion. Voilà. Bah, ça ira à la poubelle. Regardez ce qu'on a trouvé. Celui-là il est lourd. Hein. Ah, c'est un pont de pêche, tu penses, toi? Ah bah ouais, là on dirait qu'il y a des anneaux ici là. C'est Mais bizarre, bon, hein, c'est comment éclaté. c'est Là c'est plat. fait. Ouais, ça peut pas être quelque chose Et c'est lourd. Hein. de militaire, non? Non, bah. Non, on sait pas. Ouais, c'est vrai que c'est bizarre, fais voir. Ah oui, quand même. Là, ça fait son poids. S'il y a un pêcheur dans le coin, on pourra lui donner. Oh non, parce qu'il n'y a plus d'attache, à moins qu'il peut Bah, refaire non. l'attache. Il y en a qui les font fondre, mais non. Oui. Pas celui-là. Voilà ce qu'on peut trouver à côté d'un petit parc de jeux. Ouais, une bonne vieille 10 francs quoi. C'est toujours aussi bouillante. Hein. Ah bah. Celle-ci, elle est de quelle année? 92. Ça fait bien longtemps qu'on n'a pas sorti de francs. Ouais, voilà. Ça rappelle des souvenirs, toujours. Après une belle pochette d'euros. Ça, c'est sûr. Et des trésors. Regardez, c'est trop marrant. Il y en avait trop empilés au même endroit. Franchement, c'est incroyable. T'aurais pu les voir. On aurait pu les voir. 60 centimes. En francs. Voilà. Ah, ça sonnait bien. Pour reboucher. Regardez. Attends, je sais pas si on voit avec le soleil. Incroyable. Si je peux prendre notamment maintenant, peut-être. Et cette fois-ci, il y en a 4. Et peut-être. S'amuser avec. Hein, je pense. Ouais, ben il y en a plus que ça. C'est incroyable. C'est bien une première. Ça sonnait bizarre, non? Ça doit être des enfants qui sont amusés à ça, non? Oh oui. Si c'était autant des francs, c'est bizarre. Hein? Oh, si j'en perds. Non, ils ont dû ramener ça pour les enfants, c'est pas possible, tu perds pas tout ça d'un coup. Un trésor caché. Oui, si, des 20 centimes de francs. Ouais. Après, ça fait caissière hein, pour les enfants. Bah, ils ont peut-être joué à ça quoi. Ouais, c'est marrant. Il y en a plein d'autres encore qui traînent dans le parc. C'est quand même un parc de jeux. Hein. On voit ici. Trop bien, magique hein. Ouais, bah ça ira en géocache, hein, tant pis. Hein. Et voilà, niveau 1, une belle grosse pièce. Non. Ouais, avec l'écran là. Ouais, ça devait être une boîte, un truc. Poubelle, parce que t'as vu, après il y a un truc sur le côté là. Ouais, il y a un cran. Ouais. Ouais, ça ira à la poubelle. Hein. Oui. Suite de l'aventure. Voilà. Nous voilà à la battue rivière. Céline, elle est motivée à couper du petit bouet. Ici, on a la Fifi, à ma grosse. Elle répond pas surtout, on l'ose. Et là, comme on n'a pas de chaudron, on n'a plus de chaudron, quoi. Il nous a lâché. Hein. Ben, on retourne à l'ancienne. Hein. Du petit bois, tranquille. Toujours le 5 litres d'eau à côté, on ne sait jamais. Voilà. Voilà, il y a de la place aussi, hein. Pas mal.
Mais bon, sous les arbres, c'est pas trop bon pour le solaire, quoi. Magnifique. On charge pas. Bon, vous épondez, ça va, il y a un peu de soleil. Hasard, un touriste. Bon, en bas, il y a la rivière, nickel. Au coucher de soleil. Normalement, on pouvait squatter de l'autre côté, là. Et maintenant, ils ont mis des parcs de jeux. Il y a une place ou deux, mais c'est rempli de jeunes, quoi. Donc on va éviter. Suite du petit feu, hein, tranquille. Bon, il y avait déjà un endroit marqué où il y avait déjà les pierres, et les cendres et tout. Donc on a un peu nettoyé et on s'est installé. Ah, on commence à avoir de la braise tranquille. Voilà, c'est pour faire quelle viande déjà? Une rouelle de porc. Une rouelle de porc. Et des pommes de terre. Comme dit Célinette. La reine du barbecue. La pince, le bout de bois et tout. Hein. Voilà. Il y a même la grille près là. Oui. On va la mettre d'ailleurs. Bon, on sort pas trop la viande parce que il y en a une. On dirait, c'est pour moi. Et voilà, les petites patates déjà. On commence par les petites patates, on a de la braise, nickel. Ça le fait. Toujours en salé. À ma grosse. Ouais, bon, tout bout. Célinette. Ah, vas-y. Oh, elle aime pas être filmée, madame. Ouais, tu boudes. Un bout de la totoune. Pourquoi un bout elle est timide? Hein? Ouais. On pourra donner un bout de viande, on demandera à papa. On va donner un bout de viande à Fifi. Est-ce qu'elle aura droit? Tiens, gourmande. Eh, ma grosse. Ah, elle est belle. Et la suite des patates, voilà la rouelle, comme a dit Céline, un truc comme ça. Jambon, rouelle de porc à rôtir. Attends, elle va nous faire la dictée. On t'écoute. Jambon, rouelle de porc à rôtir. On va Voilà. tester. Voilà. Oui, quand on n'a pas de barbecue, on a toujours du barbecue où on veut en fait. Exactement. Ben, le chaudron, comment il nous a lâché. Ben, faut bien se débrouiller hein, quand on va faire une grillade. Voilà. Un petit mot. C'est tout. Il est content. Oh, il est magnifique. J'aime bien la margoulette. Ouh là là, la grosse, ça va pas. Oh oui. Oh bah tiens. Eh non, on peut pas donner à la grosse. À bout d'elle. Est-ce qu'on lui a pas donné? Qu'est-ce qu'on voulait donner à Fifi? Ouais, qu'est-ce qu'on voulait donner à Fifi? Hein? Ouais. Un bout, parce qu'on lui donne pas. Voilà. Parce que Céline, elle a fait quoi tout à l'heure? T'as coupé quoi? Ah oui, j'ai coupé un bout de ça là, de poil. Je pensais que c'était bon, mais en fait c'est du gras. Et la grosse à son père? Hein? Elle croyait que c'était pour elle. Bah oui, normal. Elle nous regardait là, style. Hein? Mais le gras, c'est pas bon pour les chiens, faut faire gaffe. Il faut mieux du maigre. Faut pas donner Elle m'a trop. fait. Ouais. Elle est belle. 2 jours à la battue, tranquille. Avec la Fifi. Tranquille.
Bon bah là on a sorti la table, hein, parce que Céline, elle veut nous préparer des beignets de banane. On va faire des beignets de banane et après on va mettre ça dans du caramel. Donc là je viens de les retourner. et voilà. Suite de la vidéo, voilà, on fait chauffer l'huile à la poêle, à l'ancienne quoi. Céline nous a préparé la tarte, la pâte quoi, on va dire, avec des morceaux de pommes, de banane dedans. Pâte à beignet. Oui, ça Voilà. va changer. Hein. Et en voilà quelques-uns de faits. Pour 4 heures. Et la toutoune. Il fait pas beau, mais nickel. Hein. Voilà, la petite Célinette qui s'amuse quoi. Elle voulait nous faire des beignets. Comment ? Des beignets à la banane quoi. Bah oui, ça change. Hein. Avec un Bah, petit caramel, ouais. ça classe. Sur le feu de bois. Tranquille. Bon, du bois, on a été en chercher un petit peu ce matin aussi là-bas. Tranquille. C'est pas très beau, donc ça permet Voilà, de passer. on s'occupe. Hein. Voilà. Voilà, toujours à la Battue Rivière. Il y a un Halloween River. Alors ça c'est pour voilà 29 et 30, ah ouais, carrément. C'est vraiment dommage, ça a changé. Pas mal de passages. Il n'y a plus rien pour pouvoir s'y stationner. Bon, ils ont fait un city stade là-bas au fond pour les enfants, je vais vous montrer. Voilà, bon, vu de l'autre bout du parking, c'est vraiment dommage, il y avait plein de parkings ici, ils ont coupé pas mal d'arbres. Bon, c'est bien pour les enfants, ils ont fait un city stade, c'est sympa quand même. Et après, ils ont mis aussi des jeux comme ça pour le sport. On voit pas très bien avec le soleil, bref. Voilà. Quand on arrivait là, normalement, il y avait un parking ici. On pouvait se garer. Bon, ils ont installé un laser game. Bon, c'est sympa pour les enfants. Apparemment, c'est vendredi, samedi, dimanche. Les week-ends, c'est ouvert. Avec hot dog et tout sur place. Voilà, donc on peut plus se garer ici, vu que c'est parking... à l'époque, on pouvait se garer ici. Là, c'est le petit pont. Mais là, voilà, il n'y a plus trop de place, comme je vous ai montré avec le City Stade et tout. Ça a vraiment changé. Bon, bah c'est pas très grave. Hein. Planter des arbres et tout. On des trucs pour les enfants du village, quoi. Et nous, bah c'est pas grave. On s'est installé de l'autre côté. Nous voilà là-bas. C'est vraiment coin de nature aussi, c'est aussi magnifique. Hein. Barico. Troisième jour qu'on est ici, on va faire une petite grillade encore. C'est marrant, il y a des jeunes, ils sont amusés à mettre des pierres. Je sais pas si vous voyez, il y a un motif. Je sais pas ce que ça représente. Peut-être une méduse. C'est sympa. Pas très. On voit les lignes. C'est sympa. Jour 3, 2 jours sur la battue, hein, tranquille. Hein. Il fait beau, on en profite. Toujours 5 litres d'eau. La Célinette au soleil. Et hein, on peut, hein, on en profite. Hein. On vous filmera après ou on prendra des photos. Bon ben, nouvelle expérience pour ma petite Céline. Elle veut nous faire une pizza carrément à la braise. Au feu de bois. Trop bien. La victime elle est là.
Il y en a une qui est toujours pas loin. Hein. Maline. Ouais. J'ai mis peut-être un bout d'entrecôte tout à l'heure. Ouais, bah oui, un bout d'entrecôte tant qu'à faire. Oh, elle aime pas la pizza, mais... Bon appétit, bien sûr. Suite de la vidéo. Bon. Après la pizza de Céline. Un petit peu trop doré, ouais. Il va falloir gratter. Hein. Oui, c'est un test. Il n'y a pas ça non plus. Eh oui. Bon, ça va, hein, elle est bonne, hein, moi je trouve. Hein. C'est juste un peu trop doré. C'est la limite. Et haricots, une bonne côte de porc. Côte de bœuf. Ouais, côte de bœuf. Oh, c'est pareil. Ah bah non, c'est pas pareil, c'est meilleur. Voilà, déjà un côté. Bon, pas tout à fait cuit encore, hein. Vous allez me dire. Mais tranquille, mais sûrement. Toujours la petite pizza à Céline, qui essaye de la ranger. Pas vrai? Quand même, elle est bonne. Il y a les auréoles et tout, c'est nickel. Peut-être un peu trop de tomates. Et on fait toujours un petit barbecue, hein. Est-ce qu'il faut? Et on n'oublie pas la petite bière, bien sûr.